Apay a kastoy ti biag? Agrurutap ti parikut. Apay nga uray ania ti aramidek, diak makasapul iti solusion? Apay a nagsipnget ti aglawlaw para kaniak? Kaano a sumingising ti init tapno lumawag koma met ti dana a taltaluntonek, tapno lumawag ti lubongko? Apay a naatap kaniak ti napintas a gasat? Mapili kadi ti rumbeng nga agbiag iti nasayaat, ti pagpaayan ti ragsak? Taoak met, ngem apay a mailidliddingak? Apay! Napno ti lubong iti parikut. Agluplupias met ti solusion. Tunggal lua a manakanak, adda ipusna a paggaak. Tunggal sumangbay a rabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pannakaidugmam, no tangadentayo ti langit, adda latta nabisked a takiag a kadatayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Renato nga iti agdama ket adda idiay Dubai. Ngem sakbay nga intay ibasa dagiti kablaaw, maminsan pay nga inkam kiddawen nga i-follow ken i-share yo ti Ferds Caballero Facebook page. Kasta metten nga itultuloyyo nga i-share ken i-like ti Ferds Caballero YouTube channel tapno agtultuloy nga updated kayo kadagiti kabarbaro nga uploads tayo. Makablaawan ni Dante Velasquez, Dave Nathaniel ken Princess and Family ti Germany, ken amin a taga-Bubor, Naguilian, La Union, from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Augusto Bautista, Django ken Shania Bautista from Mercedes Bautista. Inang Tina ken Amang Duardo dita Magasi, Cabagan, Isabela, from May ti Malaysia. Shout out kada Felix Las Marias, Natalie Langam, Maribel Bowat, ken Geraldine Laroco. Lamberto Pasion Jr. from Linda Pasion ti Kuwait. Manang Carlota Corpin ti Taiwan from Vanessa Sion. Manuel family ti Maranao, San Mariano from An-an ti Abu Dhabi. Paras Primero family, da Jea Camille ti Barangay Kayasan, Camiling, Tarlac, from Raquel Paras ti Hong Kong. Shout out kada Mama Joan Cabanilla from Rosemary Cabanilla ti Santos, Quezon, Isabela. Reynaldo Jose, Giancarlo, Ian Jester, Daisy Jen from Josephine Jose. Inang Lourdes Matusalem, John Rick Prince Kian, ken Princess Athena from Nelia Limon. Kabansag, Bersaval, Pahe, Samonte, Osalia family, ti Samonte, Quezon, Isabela, Inang Rosario Bersaval, Julie Elvira Cabansag, Nelson ken Clarita Paje, Boyet ken Norma Osalia, Paul and Benny Rose from Jose Laya, ti Barcelona, Spain. Shout out kada Stephanie Kasay, Benny Marapacon, Criselda Mawili, ken Christine Apit. Kakasinsinko dita San Miguel Ramon, Isabela, Nasol family ti Angeles City, Pampanga, Auntie Lolit Nasol from Kazi, Pinagpala. Tomas ken Leticia Bukahan ti Jose Ancheta Madela Quirino from Novelin, Bukahan. Mamang Virgie Basco Sarceda ti Cordon, Alicia, Isabela. Tarsan Banwar Reolin Sarceda ti Alicia, Isabela. From Commodore Sarceda ti Project 4, Quezon City. Abruhena Agustin Ancheta Bartolome Velasco de la Cruz Mangrubang ken Grande family from Mary Jane Abruhena. Ramos Acacio Labicani Oyaden Calvan Mendita family, Kylie Labicani ken Shireen Gray Ramos from Judith Ramos ti San Luis, Pudtol, Apayao. Intay ngaruden ituloy a basaen ti surat ni Renato. Dear Manang Emmy, umuna iti amin, kayatkayo man pay a kablaawan iti naimbag nga oras a danonen toy nanumo a suratko. Iliednak laengen manang iti nagan a Renato, ket iti agdama, addaak ditoy Dubai. Nabayagak metten nga agtrabtrabaho ditoy, ket makipagnanaedak iti kabsatko nga adda anakna a nakiasawa ditoy Dubai. Adda maysa nga anakmi iti asawak. Kakaisuna nga anakmi, isu a kasta unay ti panangbantayko kenkuana, uray addaak ditoy ballasiw taaw. Mamatiak manang nga adu ti makarelate iti innak isalaysay. Isu a sapay la koma ta mapili met a maikkan biag, ta namnamaek a makaibati daytoy iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugiak man ngarud manang ti agsalaysay. Ania ngay, Mila? Ayan ni Janela? Adda iti siledna. Apay kadi? Apay a saan nga agrep-reply iti chatko? Kasangsangpetna ditoy balay. Sigurado nga adda pay di pagadalan ita agchachatka. Ania't oras ditan aya? Saan aya nga alas 5 ti retirana? Wen, lakay. Awan pay met ti alas 6. Kas nakunakon, kasangsangpetna. Dayta ngarud ket. Ania't orasen? Dandanin ag-alas 6 iti rabii ngem kasangsangpetna pay laeng. Sika met, Renato. Alangan a tayaben ti anakta ti agawid ditoy. Siempre, adda latta met pakataktakanna a. Ngem saan a kayat a sawen dayta nga adda ar-aramidenna a dakes. Mila, babai ti anakta. Isu a masapul a mabantayan a naimbag. Bantayan? Wenno ingetan? Nalabeska met, Renato. Uray siak ket maip-ipit iti kasta a kinaistriktom iti anakmo. No addaak la koma dita, di uray siakon ti agitulod ken mangsukon kenkuana. Lakay, balasangen ti anakta. Ammonan ti dakes ken saan. Dayta ngarud ket. Balasangen isu a masapul a mabantayan a naimbag. Ania ti ammom no makibarbarkada met gayamen wenno ania? Saan met a mabalin nga ikandadom ti anakta ditoy uneg ti balay? Nasaysayaat met laeng nga ingetan, ngem ta agbabawitanto iti udina. Lakay, agtalekka kadi iti anakta? Siak ti adda ditoy. Siak ti makakitkita iti garaw ken aramidna. Awan met ti madlawko a dakes nga ar-aramidenna. Agsigsiguradoak laeng, Mila. Sabali itan dagiti agtutubo. Ket diak kayat a maipada kadakuada ti kakaisuna nga anakta. Renato, nanganka kadin, adingko? Saan pay, manang. Nay, apay ngay? Rabiin, rumbeng koma a nakapangankan tapno makainanaka metten. Adda pay obram inton bigat. Awan pay ngarud ganasko, Manang Ason. Gapu manen iti pamiliam? Diak ilibak, manang. Ay, kanayonka latta a makaung-unget tunggal awagam ida idiay Pilipinas. Manang Ason, saanak nga agung-unget. Concernak laeng, nangruna iti agmaymaysa a kaanakam. No concernka a kunam, saan koma a kasdiay a kasla kanayonka nga agduadua nga adda saan a nasayaat a mapaspasamak. Manang, saanmo ngamin nga anak ti adda idiay Pilipinas, isu a kasta ti ibagbagam. Balasangen ti anakko, manang. Wen ngarud, balasangen. Isu a masapul a kasaritam a nasayaat. Saan a kasla kanayon a pagduaduam nga adda saan a nasayaat nga aramidna. Kasano? Ket dina met sursuroten ti ibagbagak no dadduma. Amangan no saanen a naragsak gapu iti panagsursurotna kadagiti ibagbagam. Mas importante kaniak ti kinatalgedna, manang. Ammok, adingko. Ngem no maminsan, ti nalabes a kinainget ti mangiduron kadakuada a kumayakay kenka. Diak ngamin kabaelan tunggal malagipko nga adda dakes a mapasamak iti kakaisuna nga anakmi. Amintayo adda pagdandanaganna. Ngem saan koma a dayta ti pamkuatam nga arigna mangikadena kenkuana. Kadena? Wen, Renato. Agingga ta ipilpilitmo iti anakmo ti kayatmo a mapasamak, dita metten a mangrugi a kumayakay kenka diay anakmo. Hello, Janela. Ayanmo? Addaak ditoy balay, Papa. Siguradoka? Apay ngarud a nagbayagka a sumungbat? Agdigdigosak ngamin itay, Papa. No kasdiay nga umawagak, sungbatam a dagus. Saanak met a robot, Papa. Ne, apay ngay a kasta ti panangsungbatmo kaniak? Makabannog met ngaminen. Apay, ania koma ti nakabannogam? Eskuelaan, balay, kasdiay laeng. Ket dayta laeng met ti rumbeng nga aramidem, saan aya? Saanka a rumrummuar a mapan makibarbarkada dita. Papang, 18-akon. Ammok a, ngem nasken a surotem ti amin nga ibagak kenka, ta para iti pagsayaatam ti pampanunotek. Kaslaak ngaminen mabekbekkel, Papang. Awan kadin ti karbengak a mangaramid iti kayatko, ket saan met a dakes? Agingga nga agad-adalka, ken addaka iti podermi ken ni mamangmo, masapul a surotem amin a kayatko. Naawatam? Unayen, Papang. Awan pay nasayaat a naaramidko kadakayo. Ulitek, masapul a tungpalem ti amin a kayatko. Nalawag met siguro dayta kenka, Janela. Mila, nangngegmo met siguro ti panangsungsungbat kaniak ti anakmo. Apay a naglaing metten a sumungbat? Irasrasonanna laeng ti bagina, lakay. Kasano? Kaslaka kanayon nga agduadua kenkuana. Sabali a talaga ti agparparikna kaniak. Adda kadi ti nasken a maammuak, Mila? Adda ipudno kenka. Ngem saanka koma nga agung-unget. Ania dayta? Adda nobio ni Janela. Ania? Apay a dimo imbaga a dagus? Kaano pay? Ammok ngamin nga agungetka manen. Isu a diak imbaga a dagus. Saanka a madanagan. Nakasaritakon diay lalaki. Ket imbagak nga aramidenda nga inspirasion ti tunggal maysa tapno makaturposda. Binaybay-am ti anakta? Saanko a binaybay-an. Saanmo laeng a maaklon a balasangen ti anakmo. Saan a mabalin a makinobio ni Janela. Saanmo a mabalin a kontrolen ni Janela. Ngem dika agdanag, ta kas nakunakon, nakasaritakon ida, ket inkarida a saandanto nga agaramid iti maikaniwas. Basta, saanak a komportable iti dayta a naammuak. Saan a pulos! Talaga nga overprotective-ak iti anakmi, Manang Emmy, nga uray pay no addaak ditoy ballasiw taaw. Ta kas nakunakon iti damo a paset ti suratko, kakaisuna nga anakmi ni Janela. Nalabit a gapu ta awanak iti sibayda nga agina, ket saanko a personal a mabanbantayan ti anakko, isu a nalabes ti panagistriktok kenkuana. Diak man met maawatan ti bagik, Manang, ngem panagkunak ket ti nalaus a butengko nga amangan no maisagmak ti anakko, isu a kasta met unayen ti pamay-ak a mangpalagip kenkuana tunggal agsaritakami iti cellphone. Idi ngarud impudno ni Mila nga asawak nga addan nobio ti anakmi, ad-addan a diak makaidna. Ania manen ti mangburburibur iti panunotmo, Renato? Naammuak ken ni Mila nga adda kano nobio ni Janela, Manang. Kasano a napasamak daydiay? Natural, balasangen ti anakmo. Ti ammok ket mabanbantayanmi a naimbag ken ni Mila ti anakmi, ngem saan met gayam. Sa pay awanak idiay Pilipinas. Diak ammo no asino daydiay a lalaki. No ania ti ar-aramidenda. Isu nga agpanpanikka? Wen, Manang. Kasano no lukuenna ti anakko? Kasano no kabilenna? Kasano no masikoganna? Renato, agkalmaka koma. Saanmo a talaga a makontrol ti amin. Nagrigat a talaga ti adda ditoy. Kasla awan kabaelak a mangprotekta iti anakko. Itaykami pay a naka-video call ken ni mamangmo. Apay nga itaka laeng nga agparang? Papa. Agpayso kadi nga addan nobiom? Wen, Papa. Apay nga inlimedmo kaniak? Ammok ngamin nga agungetkayo, Papa. Renato, agtalnaka koma. Agtalnaka koma pay dita, Mila. Janela, asino dayta a lalaki nga ibagbagam a nobiom? Isu ni Darren, Papa. Nasingpet ni Darren. Nasingpet laeng dayta iti un-una, ngem rummuarto met laeng ti pudno a burikna. Makisinaka kenkuana. Ania? Sorry, Papa. Ngem diak makisina ken ni Darren. Ania? Saandak a mabalin a kontrolen, Papa. Awan ti ar-aramidenmi a dakes ken ni Darren. Bastoskan a sumungsungbat, Janela. Naaddaanka laeng iti nobio, kastan ti panangsungsungbatmo kaniak. Renato, pangaasim. Agsaritakayo koma iti nasayaat iti anakmo. Sumardengka kunak met, Mila. Janela, no adda mapasamak kenka, asino ti pabasolem? Protektarenka laeng, Janela. Anakka, isu a masapul nga agtungpalka iti kayatko a mapasamak. Papang, ti kayatko koma ket ipariknayo ti panangipategyo kaniak kas amak. Saan a kasta a tunggal umawagkayo, kaungetdak a kasla nakadakdakesak nga anak. Awanen ti adu pay a sao. Nangngegmo ti imbagak, Janela. Siak ti amam, isu a siak ngarud ti rumbeng a masurot. Makisinaka iti nobiom. Nangngegko ti panagung-ungetmo kabayatan a kasarsaritam iti video call dagiti aginam, Renato. Kinasaritak laeng ti anakko, manang. Ania? Kinasaritam laeng? Kasdiay kadi ti wagasmo a makisarsarita? Ha? No siak la a maysa ti pagdamagam, saan a pannakisarita ti kasdiay a diarmo. Arigna panangkastigo ti ar-aramidem, Renato. Mabutengak ngamin, manang. Nangruna idi naammoak nga adda nobio ni Janela nga anakko. Buteng nga agtinnag agura. Kasta ti napaliiwko kenka itay, Renato. Kasano no pasakitan daydiay a lalaki ti anakko? Kasano no sika met gayamen ti mangpaspasakit iti anakmo? Renato, saanmo a maprotektaran ti anakmo iti tungpal biag. Ngem manang, siak ti ama. Isu ngarud a sika koma ti rumbeng a makaawat kenkuana. Panagkunak ngamin, kasla umad-adayon ti rikna kaniak ni Janela. Gapu ta iturturonmo nga umadayo kenka. Gapu iti kasdiay nga ar-aramidem kenkuana. Oh, nagsakit, manang. Isu ngarud a rumbeng a baliwam ti tratom iti anakmo. Mas nasaksakit no dinakanton ibilang nga amana. Renato, umayka agarmusaren. Manang. Nakapagpanunotka met ngatan, adingko. Ania ti rumbeng nga aramidek? Agkiddawka iti pammakawan iti anakmo. Siak? Siak nga amana ti agkiddaw iti pammakawan kenkuana? Wen, ta sika ti nagbasol. Saan a pakaibabaan ti maysa nga ama ti panagkiddawna iti pammakawan iti anakna. Patpatgek unay ti anakko, manang. Isu ngarud a masapul a masursurom ti agtalek iti anakmo. Ngem, kasano no agbiddut ni Janela? Amin a tao ket agbiddut, adingko. Ti saludsod, kabaelam ngata a saranayen ti anakmo no bilang makaaramid nga agpayso iti biddut? Pannarabay ti kasapulan ti maysa nga anak, saan a panagistrikto. Manang Ason, agyamanak iti kanayon a pananglawlawagmo iti panunotko. Ammok, mamatiak a siak met laeng ti makagapu no apay a kasla kimmayakayen kaniak ti anakko. Nasayaat met no nasirokmo a dagus ti kayatko nga ipasagepsep kenka, Renato. Ngem patiek, saan pay a naladaw ti amin. Mamatiak a kabaelam pay nga ilinteg ti biddut nga ar-aramidem. No maipapanen iti anakko ti pagsasaritaan, Manang Emmy, talaga a nalaka a sumang-at iti ulok ti darak. Kayatko a sawen, agpungtotak la a dagus. Ket no kasdiayen a makapungtotak, diakon mapupuotan no ania dagiti isawsawangko. Awanen bibiangko nga uray pay asino ti kasarsaritak. Ti rigatna, Manang, gapu iti kasta nga ugalik, nariknak a kimmayakay kaniak ni Janela nga anakko. Banag nga ad-addan a nangriribuk iti panunotko. Naimbag laengen ta adda ni manangko a kanayon a manglawlawag iti panunotko. Kanayon nga ipalawagna kaniak dagiti posible nga agbalin nga epekto ti ar-aramidek. Iti dayta a panagsaritami ken ni manangko, diakon nagsayang pay iti kanito, ket inawagak a dagus ti anakko tapno makasarita. Janela, anak, pangngaasim koma. Sungbatam ti awagko. Pangngaasim. Hello, Papa? Janela, agyamanak ta sinungbatam met laeng ti awagko, anak. Sermonandak kadi manen, Papa? Ni, saan. Saan, anakko. Pasensiakan kadagiti naisawangko kenka idi naudi a nagsaritata iti cellphone. Pakawanennak koma, anak. Rimmimbaw laeng ti butengko, isu a nakaisawangak iti kasdiay. Pakawanendak met, Papang, no nasungbatankayo. Makabannog met ngamin diay kanayon a kasla adda basolko nga awan ti naaramidak a nasayaat. Ammok a nagbiddutak, anak. Ipatpategka unay, Janela. Patpatgendak, ngem pulos a dikay nagtalek kaniak. Isu ngarud nga agkidkiddawak iti pammakawan ita, anakko. Dispensarennak koma. Ikarik, agbalbaliwakon. Sapay la koma ngarud ta kasta nga agpayso, Papang. Sapay la koma ta saankayo nga agpatingga laeng iti sao. Saan, anak. Manipud ita, sursuruekon ti dumngeg ken agtalek kenka. Ikarik dayta. Kumustakayo, Mila? Nasayaat met. Ngem awan ita ni Janela. Napanen iti pagadalan. Mila. Ammom, maragragsakanak unay ta nagkinnaawatankayon nga agama. Nakaamirisak ngaminen, Mila. Ken binagbagaannak ni Manang Ason. Saan gayam a rumbeng ti kasdiay nga ar-aramidek. Rimmimbaw ti butengko para ita anakta. Diak impagarup a nalaus met gayamen ti pannakaapektarna gapu iti ar-aramidek. Maawatanka met ketdi, lakay. Natural iti maysa nga ama a protektaranna ti anakna. Nangruna ket agmaymaysa nga anakta ni Janela. Isuna laeng ta naglablabeska met ngamin. Ammok dayta. Isu nga agyamanak met ta napakawannak pay ta anakta. Ammom kadi a kalpasan ti panagpinnakawanyo nga agama, nagsangsangit iti kasta unay ti anakta? Nagsangsangit? Wen, nagsangsangit gapu iti nalaus a ragsakna ta nagkinnaawatankayon a dua. Idi laeng a nakitak ti kasdi a langa ti anakta, lakay. Oh, kasta gayam. Maragragsakanak met unay, baket. Ammom, kaslaak naparutan iti siit iti barukongko. Ngem dika agdanag. Bumawiak apaman a makabakasionak. Sulnitak ti amin a nagkurangak iti anakta. Ken siempre, kayatko metten a maam-ammo ti ibagbagana a nobiona. Wen, lakay, naubing ti nobio ti anakta. Ken nasayaat a pamilia ti nagtaudanna. Nasayaat ngarud no kasta. Mala, sika pay laeng ti makaammo iti anakta, baket. Nakapelleska met, Janela, anak. Sadino ti papanam? Adda nasken a gatangek para idiay pagadalan, Papang. Sige ngarud. Agannadka, anak, ha? Daydiay laeng ti ibagayo, Papang? Wen, anak. Saandaka paglan? Ay, saan, anakko. Apay koma a paglanka, ket nasayaat met ti papanam. Adda gatangem a masapulmo idiay pagadalanyo, kunam. Saan aya? Ur-urayek a sukonannak ni Darren, Papang. Kuyogennak kano tapno masiguradona a natalgedak. Nasayaat met ngarud no kasta. Panagkunak ket nasingpet ni Darren, anakko. Talaga a nasingpet, Papang. Isu met la gayam a nagustuam. Wen, Papang. Uray dagiti parents na, nasingpetda met kaniak. Ket dikay agdanag. Aramidenmi nga inspirasion ti tunggal maysa tapno makaturposkami iti panagadalmi. Nasayaat no kasta, Janela. Dayta ti tartarigagayanmi a nagannak. Ti makaturposkayo iti panagadalyo. Mala, putdek ngaruden ti panag-video call ta, anak. Ta amangan no madamdama laeng, addan ni Darren a mangsukon kenka. Ne, ita man pay, ading. Nakaragragsakka met kalpasan ti panag-video call-yo iti kaanakak. Ita man pay. Talaga a naragsakak, Manang Ason. Ngamin, daytoy ti kaunaan a gundaway a nag-video call kami ken ni Janela a saankami a nagsinnungbat. Adda pagna ni Janela, ket ur-urayenna kano ni Darren. Sino a Darren? Ti nobiona, Manang. Ah, no kasta, naaklonmon nga adda nobio ni Janela? Wen, Manang. Ket nagkinnaawatankamin nga agama. Nabang-aranakon, Manang, ta makasarsaritakon iti nasayaat ti anakko. Ken ibagbaganan kaniak ti amin maipapan kenkuana. Nasayaat no kasta, adingko. Ita, ammok a limmag-anen ti riknam. Ket napukawen dagiti saan nga umno a mapampanunotmo maipapan kenkuana. Wen ngarud, Manang. Ket agyamanak met kenka. Dakkel a tulong ti kanayon a panangbagbagam kaniak tapno mapunas ti amin a panagdandanagko. Agyamanak, Manang Ason. Iti pannakaamirisko iti biddut nga aramidko, Manang Emmy, nagbaliw a naminpinsan ti pul-oy ti angin. No sigud nga agsinsinnungbatkami nga agama no kasdiay nga umawagak, saan itan. Ken ti pakaragsakak unay, ipakpakaammon kaniak ni Janela ti amin maipapan kenkuana, ti amin a mapaspasamak kenkuana. Saan a kas iti kallabes nga ilimlimedna kaniak, kasta metten ti inana, ta amkenda ket ngarud nga amangan no makapungtotak. Gapu iti pannakaamirisko iti amin, limmag-an ti riknak. Napunas amin a panagdanag ken buteng iti barukongko nga amangan no adda dakes a mapasamak iti anakko. Sapay la koma ta nakaibati iti adal ken liwliwa ti insalaysayko, Manang. Toy pagayammo, Renato. Renato, pagayamko, husto ti imbagam iti damo a paset ti suratmo. Adu a talaga ti makarelate iti insalaysaymo. Nangruna dagiti padam nga adda dita ballasiw taaw. Ket babaen iti insalaysaymo, mamatiak nga adu ti makaamiris a kas met laeng kenka. Husto la unay ti kabsatmo. Saan a rumbeng a paglan dagiti agtutubo, agsipud ta mayarigda iti napetpetan a darat, a bayat nga ir-irutam ti panangpetpetmo, ad-adda met a mapalispusan. Ala kastan, pagayamko, ket agyamanak iti panangibinglaymo iti padasmo ditoy programatayo. Dagiti tugot iti dana ti biag. Inton mapunas ditoy lagi, dagiti naglabas a saem ken pannubo, liday ken ragsak, isuda namaris kadagiti tugot iti dana ti biag.